Êlâo hĭn lŏ kkuh kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga drei tar ƀar lăn ala. Anei jing asăp blŭ mơ̆ng Đêga Ƀăng Drêñ. Đêga Ƀăng Drêñ jing Đêga mnuih pô lăn ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Mâo ti gŭ anei dŭm mta drei čiăng yăl dliê kơ anak ƀuôn sang Đêga drei, yua drei jing mnuih pô lăn, pô čar ti krah ala dap kngư. Drei ƀuh ƀuôn sang Đêga drei bŏ hŏng klei knap mñai, bŏ hŏng klei kƀah, bŏ hŏng klei lu mta klei dleh dlan, klei knap mñai drei ƀuh. Drei bŏ hŏng klei ênguôt snăk. Mơ̆ phung aduôn aê drei yăl dliê, ênuk đưm đă lă êlâo, ênuk Prăng mrâo truh. Hriê mkŏ mjing ti krah ala dap kngư Đêga drei. Msĕ si hriê ba hưn klei mrâo mrang jăk, klei đăo, klei đăo khŏp, jing drei ƀuh sa klei yuôm kơ ƀuôn sang Đêga drei. Amâo djŏ knŏng phung Prăng ñu ba knŏng klei đăo khŏp ôh, ƀiădah ñu bi hriăm anak ƀuôn sang drei mâo lu mta hdră êlan jing klei yuôm kơ klei hdĭp, klei knhăk knhâo, klei thâo mĭn, klei mbruă Đêga drei lač snăn. Msĕ si ñu ba klei đăo khŏp anei, klei đăo Công giáo, jing sa klei yuôm kơ djuê ana Đêga drei, bi hdĭp boh blŭ, bi hdĭp boh blŭ mnuih pô lăn. Leh anăn brei drei thâo drei jing phung anak čư̆ čhiăng, anak Đêga ti ala dap kngư, snăn. Drei ƀuh lu anôk ñu mkŏ mjing kơ ƀuôn sang drei. Klei hriăm hră mơar, hriăm klei Prăng, leh anăn hriăm klei Êđê drei. Jing drei ƀuh jing sa klei yuôm prŏng êdimima ti krah ala čar drei. Leh anăn ñu mtô mjuăt ƀuôn sang Đêga drei mkra êlan klông. Êlan klông nao ƀuôn anei, nao ƀuôn dih, leh anăn thâo pla ksu, thâo pla kphê. Drei ƀuh sa klei yuôm snăk dŏ anăn. Sĭt nik anei ñu kâo dôk bi mĭn, tui si kâo pô ƀuh. Anei ñu pô lŏ mâo dŏ bi mni lač jăk kơ arăng ôh. Yua klei jăk, klei siam, arăng đru pô, arăng thâo kral pô, ti jing mnuih anak čư̆ čhiăng, mnuih Đêga, djuê hrĭt dôk ti krah ala dap kngư, jing sa klei yuôm snăk drei ƀuh. Leh anăn truh ti gưl phung Amêrik, leh anăn gưl Việt Nam Cộng Hòa ñu kiă kriê, gưl Ngô Đình Diệm, gưl Amêrik hriê mkŏ mjing ba klei đăo kơ anak ƀuôn sang Đêga drei klei mrâo mrang jăk, jing đăo Tin Lành, snăn leh jing sa klei hơ̆k mơak kơ ƀuôn sang Đêga drei. Yuadah anak ƀuôn sang Đêga drei mă tŭ klei đăo anăn jing dưi mâo klei bi mtlaih mngăt wăt hlăm kđeh. Jing sa klei yuôm. Leh anăn tuôm ngă lĭng kahan phung Amêrik, leh anăn phung Yuăn dhŭng, msĕ si Yuăn Việt Nam Cộng Hòa ñu mâo snăk ƀuôn sang Đêga drei. Snăn. Ƀiădah drei ênguôt êdimima ti krah ala čar drei, yuadah drei luč mnuih pô lăn pô čar. Msĕ si phung knŭk kna Yuăn klin anei. Dŏ anei wĕ, drei yăl dliê wĭt yăl dliê nao yơh. Yăl dliê snei čiăng kơ jih jang ƀuôn sang Đêga drei phung hđeh mrâo prŏng. Brei diñu thâo ƀuh leh anăn hmư̆ klă. Sĭt nik yăl dliê dŏ anei jing amâo mâo ênŭm ôh. Ăt mâo anôk kƀah, msĕ si drei yăl dliê kơ phung ƀĭt wa drei. Tuôm săn asei. Msĕ si ti bi liêo ti blŏk ti ngông lu pô mkăn, mŭt hŏng Yuăn dưr, hŏng Hồ Chí Minh. Hŏng Hồ Chí Minh, ƀiădah chống Mỹ ñu lač, giải phóng miền Nam ñu lač, diih Tây Nguyên, diih tự trị, năm 1960 đến năm 1975. Nah, drei ƀuh dŏ anei. Jing sa klei ênguôt anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư. Djuê ana Đêga drei ară anei hĭn bŏ hŏng klei knap mñai, bŏ hŏng klei rơ̆k rin, bŏ hŏng klei ư̆ êpa. Jih jang klei găl klei dưi kơ drei amâo lŏ mâo sa mta mnơ̆ng ôh, drei ƀuh klă. Yuadah si ngă drei lač amâo lŏ mâo klei dưi, amâo lŏ mâo klei găl. Yuadah jih jang klei drei hriăm hră mơar, ñu kđăl, ñu kăt, knŏng ñu brei drei hriăm wĕ, khả năng drei thâo ƀuh đuč. Thâo ƀuh hlăm čar. Thâo ƀuh hlăm čar, hlăm čar drei pô, hlăm ala dap kngư drei pô, hlăm ala čar Việt Nam, dŭm anăn đuč ñu brei ih thâo ƀuh. Tơdah ih mâo klei knhâo, thâo mĭn, ƀiă đuč ñu brei drei nao du học kơ čar tač êngao. Msĕ si drei ƀuh anei hĭn kâo ƀuh, drei ƀuh ênguôt snăk. Drei dlăng kơ djuê ana drei, hŏng djuê ana arăng, msĕ si čar Čhiăm anei arăng ti anak čô arăng nao hriăm hră mơar kơ čar Prăng, kơ čar Amêrik, ti čar Hàn Quốc, Nhật Bản, kơ Singapore, čar anei čar dih arăng ti mâo klei knhâo thâo mĭn, arăng nao du học ƀiă. Tơdah arăng nao hriăm klei Aê Diê blŭ msĕ mơh arăng nao hriăm thẳng kơ čar Israel dih, kơ čar Đức, čar Anh dih, leh arăng nao khám phá ti čar Israel dih, arăng mâo klei knhâo, mâo klei êngiê, ƀuh drei ti krah ala Việt Nam. Đêga drei. Dleh snăk yơh mâo. Dleh snăk yơh mâo. Klei kâo blŭ anei jing wĕ, đa mâo mnuih ñu khăp hmư̆, đa mâo mnuih ñu amâo khăp hmư̆ ôh. Phung găp djuê drei dôk hdĭp ti ala dap kngư, drei ƀuh wĕ bŏ hŏng klei ênguôt kơ djuê ana Đêga drei. Arăng dê tơdah đại học, kâo thâo mâo đại học trong nước, arăng hriăm leh anei arăng nao du học kơ čar anei čar dih, drei Đêga ƀiă snăk mâo. Ñu sĕt drei, mă ai ñu sĕt lý lịch drei. Dơ̆ng mă ai tuôn drei, hŏng truh kơ ama drei, hŏng truh kơ drei, ñu ai mang. Drei hdĭp hŏng sa boh knŭk kna cộng sản. Msĕ si drei lač hĕ, dơ̆ng mă đưm đă lei lâo ƀuôn sang Đêga, djŏ mrâo ôh. Đưm dê Đêga drei tuôm ngă kahan Prăng, tuôm jing nai, tuôm thâo pla ksu, tuôm thâo pla kphê, tuôm thâo mkŏ mjing ngăn drăp drei pô sơăi drei hdĭp, ênuk hŏng phung Prăng. Drei dôk hŏng ênuk phung Amêrik hriê ti krah ala čar drei, Đêga drei ăt msĕ snăn mơh, ti ala dap kngư drei. Snăn. Bi drei hdĭp hŏng phung knŭk kna cộng sản anei. Drei lač phung Yuăn klin, Việt Nam Hà Nội anei. Diñu lŏ ngă bi hriăm aduôn aê drei. Diñu ngă lŏ ngă mtô drei ngă kphê, ƀiă diñu lŏ mtô drei lŏ ngă hĕ sang dlông awan. Drei ƀuh snăn si ngă ñu. Ñu mtô jing klei thâo drei, drei hriăm arăng mơ̆ng êlâo ñu lăm jih. Ñu suă jih, ñu amâo brei phung hđeh mrâo lŏ ƀuh. Ƀơ drei kphê ksu drei dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng dih drei. Ngă ênuk diñu hriê kiă kriê mrâo hĭn, diñu mrâo hĭn 70, 47 thŭn mrâo ñu dôk ti krah lăn čar drei, drei ƀuh. Tơdah diñu amâo mâo plah mă ôh lăn čar drei, ƀuôn sang drei, djuê ana drei, drei wĕ djŏ srei ôh drei, drei mdrŏng. Msĕ si phung kâo dưi lač wĕ. Ti ala dap kngư Tây Nguyên drei, drei mdrŏng msĕ si Singapore mtam. Singapore, Hàn Quốc dih, Đài Loan dih, Hồng Kông dih, drei djŏ ai mang ôh lăn drei wĕ ñu siam snăk. Ti ala dap kngư drei. Mâo drei amâo mâo kƀah ôh. Lăn drei wĕ dơ̆ng mơ̆ng ênuk aê aduôn drei êa amâo thâo lip ôh. Leh anăn dliê kmrơ̆ng kăn thâo rai mơh. Lăn drei êa krông ñu siam. Ih čiăng ƀơ̆ng akan, ih čiăng nao ƀơ̆ng akan ih nao wah. Ih čiăng ƀơ̆ng čĭm hlô dliê, ñu hlăm bĭt hlăm dliê, ƀač ƀui lua mnah. Mâo ƀơ̆ng dŏ nguyên chất sơăi, ƀơ ih truh diñu hriê anei, ñu ba găp djuê ñu, ñu ba ƀuôn sang ñu, djuê ana ñu, tơdah ñu ƀuh êa krông siam, sa anei ñu bhơr mĭn anei, kăm ñu djiê jih, dơ̆ng mă ana truh kơ đai. Đơ anôk ñu bhơr mĭn. Ƀơ ñu tuh êa drao, ñu tuh êa drao wĕ. Sĭt ñu tuh êa drao hlăm êa anei djiê săč tăm êa kăm. Ƀơ ya. Dơ̆ng mă ana truh kơ đai, diñu bi rai mnơ̆ng mnuă Đêga drei. Msĕ si kyâo mtâo kmrơ̆ng dhông drei wĕ Đêga drei wĕ. Drei ngă pưk sang. Sang dlông awan amâodah ngă kpan, prŏng prưk êñan anei dih drei amâo ƀuôn lŏ nao blei ôh. Drei ñu hlăm dliê, ñu hlăm bĭt hlăm dliê. Druôm kyâo, kyâo anôk ana drei čiăng anei gĭr ana hrač ana asăn. Druôm leh druôm êman đoh bi wĭt kơ ƀuôn, leh anăn krah mkra, iêu ƀuôn yŭ ƀuôn ngŏ amâo dleh mưn ôh. Amâo lŏ thâo, amâo thâo mưn ôh Đêga drei ngă sang. Amâo thâo mưn ôh, iêu ƀuôn sang đru krah mdơ̆ng, ngă kmeh đru pơ̆ng mtih, đru mkra. Leh ngă jih jang huă ƀơ̆ng đĭ dôk sang, iêu jih ƀuôn yŭ ƀuôn ngŏ, čuh êmô kbao, dua drei êmô, tlâo drei êmô, pă drei êmô, klă mei ma, năm drei kbao, čuh ƀơ̆ng, ƀơ̆ng mơ̆ng hrăp, năm pê mơ̆ng hrăp, pê čeh tŭk čeh tang, mơ̆ng ênai čing čhar, bŏ hŏng klei mơak mñai, aduôn aê Đêga drei dliê đưm. Ƀơ dŏ leh giải phóng, êdei kơ năm 75, êdei kơ anei hĭn. Bi ƀiă đuč mâo. Sang dlông, sang 100 met, 120 met, sang Êđê ƀuh ya. Dŭm hộ gia đình dôk, bŏ hŏng klei gum guôp. Amâo mâo klei mneh msao, amâo mâo klei dŏ phá hoại chính, phá hoại đoàn kết ôh. Ƀuh ya. Bŏ hŏng klei gum guôp, klei bi khăp. Ƀuôn sang drei anăn kâo ƀuh. Ƀơ truh kơ ñu hriê dôk anăn wĕ ñu lač kơ anak Đêga drei phá hoại chính sách đoàn kết. Jing ñu ngược lại. Ñu ngược lại ñu lač wĕ drei phá hoại chính sách đoàn kết. Ƀiădah wĕ klei phá hoại chính sách đoàn kết. Drei lŏ dlăng wĭt wĕ chính phung Yuăn diñu. Phung Yuăn klin. Êđê drei ñu bi mguôp hŏng Jarai ñu mčang ôh ñu phă. Êđê drei bi mguôp hŏng Mnông ñu mčang ôh ñu phă. Êđê drei bi mguôp hŏng Mnhar ñu mčang ôh ñu phă. Êđê drei bi mguôp hŏng K'ho ñu mčang ñu phă. Ñu bi rai klei gŭm mguôp ti krah lăn čar drei. Drei wĕ Êđê Ga drei amâo thâo mâo klei snăn ôh, Êđê Ga drei amâo mâo klei dŏ phá hoại chính sách đoàn kết ôh. Ñu jing klei soh anei wĕ klei soh Yuăn ƀuôn sang Đêga. Phung dôk hlăm čar tač êngao, wĭt phung dôk hlăm ƀuôn sang. Diñu phá hoại chính sách đoàn kết drei. Klei gŭm mguôp ayŏng adei drei, găp djuê drei, ƀuôn sang drei. Đêga drei amâo mâo snăn ôh. Đưm đă lă êlâo Đêga drei mơak mñai. Ih nao kơ K'ho, ih mâo asei huă djam ƀơ̆ng, arăng čuh êmô čuh kbao, arăng kŭ pê, ih nao kơ Mnông, arăng čuh êmô čuh kbao, kŭ pê, ƀơ̆ng huă, ti anôk djuê ana ih nao kơ Mnhar hĕ, anôk anei anôk dih hĕ. Ƀuh Đêga drei khăng jăl dlê ghang, ghang, ghang jing, jing Lao. Truh ƀăng Lao dih, ƀiă truh ƀăng Kur dih, čĭ êman msĕ mơh. Truh ƀăng Kur, truh ƀăng Čhiăm, đa, tơdah drei jăl dlê anăn. Lu ƀuôn sang Đêga drei ñu kƀah, sĭt tlei wĕ. Mnêč hdră êlan Yuăn wĕ, ñu bi rai drei hŏng klei găm snăk. Drei ƀuh klei gŭm mguôp ñu bi rai. Ƀuh ară anei hĭn. Drei dlê mă dôk điêt đuč anei hĭn. Drei wĕ mơ̆ng ƀuôn drei wĕ, ƀuôn drei mơ̆ng ƀuôn Khit, đuĕ nao dơr djiê ti ƀuôn Tara, kơ tơmô ñu gang mtam ih. Ñu dê ñu ƀuh leh knuă ñu. Ih kbiă mơ̆ng ƀuôn ih, ñu mâo leh phung dlăng ih tuh ih pô čô ală ñu, ñu dôk dlăng sa čô pô đuč anăn. Ih truh kơ xã kơ huyện anăn ñu dê ñu khu vực mkăn ñu điên mă dăng ñu rek klik gang mă giao thông gang mă ƀiă. Ñu ngă êmuh mă ti hră mơar ih. Ñu thâo leh ih nao dơr djiê kơ anăn, ih nao dơr djiê kơ anăn ih srăng mâo klei gŭm mguôp, ih srăng mâo klei bi jăl dlê, bi mđĭ ai, hlăm klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, hlăm klei mă bruă pưk hma, hlăm klei đăo, ƀiă jing sa klei yuôm. Dah kăč mă bruă si ngă drei pla su phê, đa pla boh sầu riêng, boh kroh, đa tiêu hư na tơmô snăn. Ñu dê ñu gang, ñu lač wĕ ih anei ih soh dŏ anei, ñu lač kơ pô. Dŏ mâo soh ôh tơ mơh. Ih wĕ tơdah ih ñu lač bằng lái ñu dlăng, tơdah ih amâo mâo bằng lái xe ñu dlăng bằng lái, tơdah ih mâo bằng lái wĕ ñu lač wĕ ih đĭ êdeh mâo dih soh ñu lač. Si thâo soh. Pô đĭ êlan wĕ ngă kơ ih đĭ êlan prŏng deh, êlan điêt. Drei wĕ nao tơmô êlan prŏng anăn. Êlan prŏng tơmô drei vượt đèn đỏ hĕ, amâodah drei drăm arăng hĕ, dŏ anei kơ soh a đĭ đĭ klei bhiăn đuč. Ƀiă jing hdră mnêč ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei ƀuh ênguôt snăk. Msĕ kơ čư̆ nĕ dê, kơ čư̆ nĕ dê ƀuôn sang Đêga kơ nao mă bruă ƀiă dua đuôn bảo hiểm mơh mă bruă. Pĕ phê ñu gang kơ êlan jing wĕ, ñu gang kơ êlan leh anăn phạt prăk jing wĕ 300, drei ênguôt snăk. Leh anăn wĕ ti Ea Drông. Ti Ea Drông, Ea Drông thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk, kâo čiăng lač anei mrâo anei hĭn, đầu tháng 12. Digơ̆ nao mă bruă wĕ kâo amâo lŏ lač ôh anăn, jing digơ̆ blŭ hriê anei jing pô hmư̆ ênguôt mơai đĕ ală. Knap mñai mơai hŏ, sang dôk kăn mâo mơh ti rưč, asei huă, asei huă hlăm sang anăn gơ̆ lač wĕ dleh dlan amâo mâo ôh, kyuadah amâo mâo lŏ ngă hma. Amâo mâo lŏ, amâo mâo hma, gơ̆ lač mă bruă hlăm thuê hlăm mưn arăng wĕ čiăng kơ mâo braih, blei braih đuč anăn. Blei braih, blei hra ƀŭt ngot, blei kan krô, dŏ djam ƀơ̆ng đuč anăn gơ̆ lač. Nao mă bruă hlăm thuê arăng đuč, mă bruă đĭ êdeh mơ̆ng Ea Drông đuč đuĕ nao ti Dlê Ya dih, kyuadah Dlê Ya wĕ ñu mâo kphê, kơ anăn kphê prŏng snăk kphê. Công ty kphê ñu mâo mơh ti Dlê Ya dih. Ka jŏng ôh nao mă bruă, tuôm hĕ công an giao thông gang, gang digơ̆ wĕ, phạt digơ̆ wĕ 2 triệu. Ih ƀuh yơh, 2 triệu, sa hruê digơ̆ mă bruă kơ 200 ngàn, ƀiădah ka jŏng mâo mă bruă ôh, 2 triệu mơ̆ng mang tơ ƀiă brei prăk. Hră mơar, hră bằng lái xe gơ̆ mâo, dua đuôn bảo hiểm gơ̆ mâo, ƀiădah phạt lĭ pưh. Công an Krông Hnang. Snăn. Digơ̆ blŭ nao hriê kơ anei jing wĕ kâo hmư̆ kâo ênguôt snăk. Anăn jih jang anak ƀuôn sang Đêga drei. Diih nao mă bruă hĕ, amâodah diih nao anôk anei hlăm pưk hlăm hma. Tơdah diih djă điện thoại wĕ diih đăm huĭ kơ diñu ôh. Diih dưi quay phim diñu. Diih dưi chụp rup diñu leh anăn diih dưi mơĭt kơ phung găp djuê drei dôk hlăm čar Čhiăm anei. Leh anăn dôk ti čar Amêrik dih. Lu anôk mkăn. Diih dưi mơĭt leh anăn drei wĕ tơdah dŏ anăn tơdah dưi găl, drei dưi hưn mdah, ƀuh leh čar brei arăng thâo. Klei jhat ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei. Msĕ si ñu cướp đoạt dŏ quyền tự do drei, quyền đi lại anăn, drei nao hriê anăn ñu cướp đoạt. Anăn ñu bi mdjiê drei, bi mdjiê drei hŏng klei găm ƀuôn sang Đêga. Amâo djŏ ñu nao bi mdjiê drei, ñu nao mnah phao kơ sang ih ôh. Amâo djŏ ñu nao mdjiê, ñu nao krư̆ đăl ôh, ñu mdjiê anei, ñu mdjiê klei hgăm. Kơ sang ih amâo mâo asei huă, ih amâo mâo djam ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Ih amâo mâo braih kơ ană êsei, ih nao mă bruă arăng pĕ phê pĕ su. Arăng anei wĕ, dŏ anei ih mâo prăk ih blei braih, dŏ anei ih mâo prăk ih blei êa drao. Dŏ anei ih mâo prăk kơ anak ih nộp nao sang hră mơar, ƀiădah nao tuč ti dưi, amâo dưi ôh. Yuadah drei lĕ wĕ ñu mă drei hŏng klei lưh pưih. Lưh mơai ñu ngă kơ drei hŏng klei hgăm snăk phung drei ngă. Anăn drei ƀuh wĕ tơdah ƀuôn sang Đêga drei wĕ amâo mâo lŏ mâo klei jhŏng hưn mdah. Jing drei ai mang drei luč lă lar. Anei hĭn drei luč lă lar leh. Yuadah drei si ngă drei luč lă lar. Jing wĕ ti ƀut ala čar drei wĕ ka mâo ôh mnuih bi ala brei kơ djuê ana drei, blŭ brei kơ djuê ana drei. Snăn yơh, jih jang klei jhat phung knŭk kna cộng sản ñu ngă kơ drei wĕ arăng amâo thâo kral drei ôh. Arăng ka thâo kral drei ôh. Dôk jưh kđap anei hĭn msĕ mơh arăng ka thâo kral ôh djuê ana Đêga drei. Anăn jing sa klei ênguôt kơ ƀuôn sang drei. Yuadah si ngă, dŏ anei djŏ drei ƀuah nao hriê phung ƀĭt wa. Phung ayŏng adei diñu dôk čar Amêrik, diñu păn bruă ƀuôn sang Đêga ôh, djŏ drei ƀuah diñu ôh, ƀiădah si ngă bruă diñu mă drei ka dưi thâo ôh. Yuadah drei ƀuh msĕ si wĕ sự quan tâm kơ Yuăn wĕ ñu amâo mâo klei huĭ ôh kơ ƀuôn sang Đêga drei hĭn. Ñu ngă kơ drei tui si čiăng, ñu ngă kơ drei. Ƀiădah lăn ala drei, ñu ngă tui si čiăng, msĕ si ti ƀuôn Pôč dê. Ƀuôn Pôč Čư̆ Mgar. Pĕ phê. Digơ̆ wĭt pĕ phê ñu gang kơ êlan mtam, ƀiădah amâo čiăng lŏ dah rup ôh anăn. Gang kơ êlan mtam, gang kơ êlan msĕ si lŏ čiăng mă phê, anăn drei ƀuh snăn drei ênguôt snăk. Drei luč klei dưi kơ drei jing mnuih pô lăn pô čar. Drei luč lu mta drei luč. Ƀuôn sang drei luč lu mta drei ƀuh. Đa phung mrâo bi dôk ung mô̆ hộ khẩu amâo mâo. Đa anak gơ̆ mrâo kkiêng giấy khai sinh amâo mâo, ih ƀuh yơh. Nah. Ƀiădah ih mâo giấy khai sinh kah, tui si klei bhiăn knŭk kna Yuăn klin kiă kriê. Ih mâo giấy khai sinh kah, ih dưi nao sang hră, anak ih dưi nao sang hră, ih ƀuh yơh. Ñu ngă lu mta snăn ñu ngă. Ñu lač kơ drei wĕ phung soh, ñu lač phung hlue Prăng, ñu lač hlue Mi, ñu lač ƀuh yơh. Hlue Prăng, hlue Mi, ñu lač sui yŭk drei, ñu lač. Dŏ Mi, dŏ Prăng sui yŭk drei. Tơdah drei čiăng hưn mdah klei soh ñu ngă kơ drei anăn wĕ, ñu lač Prăng Mi gơ̆ sui yŭk mdah Fulro, ñu lač ƀuh yơh. Ih đăo kơ Aê Diê msĕ mơh. Phung đăo khŏp gơ̆ anăn wĕ, ñu lač wĕ đăo kơ Prăng mtam ñu lač. Đăo Pháp mtam ñu lač. Tơdah drei wĕ, drei đăo Tin Lành, klei mrâo mrang jăk ñu lač, đăo kơ Mi ñu lač. Tơdah ih mâo klei jhŏng hưn mdah bruă ñu ngă jhat anei dih ñu lač Fulro, ñu lač sui yŭk. Nah, drei ƀuh snăn, msĕ si drei lač wĕ. Msĕ si mục sư Aga gơ̆ wĕ. Mục sư Aga anăn dŏ gơ̆. Gơ̆ dê wĕ gơ̆ mkŏ mjing êpul sang Aê Diê Yang Krist. Fulro mtam ñu lač kơ Aga gơ̆ ƀuh yơh. Nah, drei ƀuh wĕ phung anei jing wĕ. Ƀuh, klei hdĭp hŏng diñu bŏ hŏng klei dleh êdi cộng sản anei. Leh anăn phung Êđê drei msĕ mơh mă bruă hŏng diñu, ngă kơ ƀuôn sang drei, ngă kơ djuê ana drei, ngă tui si čiăng mtam diñu ngă. Yuadah tăp năng arăng mưn diñu sa mlan wĕ một tháng 15 triệu, hay 20 triệu drei amâo dưi thâo, ñu mă bruă hlăm an ninh ƀuh yơh. Ñu čăm drei mkĕ hŏng điện, kơ lei ƀuh hŏng ênguôt êdi ƀuôn sang ah, msĕ si thŭn 2007. Dŏ snei drei ênguôt hdơr klei biă êrah yuôl jing phat dlông kŏ pơgŭ. Snăn. Lu ayŏng adei ñu ka tuôm găn ôh klei dôk sang war ñu ka thâo ôh, leh anei kâo srăng lŏ dlê lu hĭn klei dôk sang war. Klei phung knŭk kna cộng sản ñu ngă jhat. Kâo srăng dlê wĕ từng chi tiết Yuăn lač. Kâo hmăng mui kơ anăp anei ñu srăng mâo lu hră êlan drei srăng dlê. Klei jhat ñu ngă ƀuôn sang Đêga drei. Snăn anei kâo bi mni lač jăk kơ jih jang ƀuôn sang Đêga drei ti ala dap kngư wăt phung ƀĭt wa khua mduôn dôk hlăm čar tač êngao. Kơ čar Prăng dê, kơ čar Thụy Điển, Canada, kơ Mi, tŭk drei, drei knang kơ čar Siam. Drei jih jang drei, drei đru mă bruă, dlăng ba ƀuôn sang drei djuê ana drei, dŏ anei jing sa klei yuôm. Anei jing thŭn bang mrâo thŭn 2023. Anei ñu bruă ƀuôn sang Đêga drei, anei drei hmăng mui kơ ƀut ala čar ñu srăng thâo kral drei, leh anăn srăng đru drei, msĕ si đru phung Khmer Krom, phung Hmông, phung Čam, drei hmăng mui snăn. Snăn jih jang klei kâo blŭ anei kâo bi mni lač jăk kơ jih jang djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư.